Nyari suara-suara kayak gini, itu di mana ya? Dulu aku kalau nyari suara-suara kayak gitu, itu tuh bingung mau ngetik apa di Google. Nah, sekarang easy banget, langsung aja ke website ini. Udah itu tinggal pencetin aja mana sound yang kamu butuh. Downloadnya tinggal klik namanya ini, terus ini, udah beres. Save kalau nanti perlu biar gak repot. Ngomongin soal repot, aku kasih tips tambahan deh biar nanti kalau kamu ngonten gak repot. Cuci muka dulu pakai Garnier Men sebelum ngonten, biar kalau ngonten nanti nggak repot ngeditnya. Karena kalau muka kita udah bersih itu nggak perlu lagi diedit. Nah, kamu pakai yang ini nih, yang baru, terbaru banget. Ini cocok banget untuk yang mukanya kering kayak aku. Dan cocok banget buat mukanya yang kulitnya sensitif. Nah, kalau wajah udah seger, mood jadi naik, lebih pede di depan kamera, dan pastinya visual jadi lebih cakep lagi. Oke, cobain deh pakai yang ini.